wireless imene ija Bakili Muluzi TV amene muchimvera famu angofuna kumvera mabodza amadacha kwera nduna zawo 4 or 5 zasiya udindo aona kuti nduna zija sizinasiye aya achakwera adwala aona kuti achakwera sanatani mawalino akhala pasi kupeka nkhani zina zabodza sizikutidabwitsa chipani cha DPP chimakhalira mabodza pida mutalika ndi chipani chake amakhalira chani kodi mabodza. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakili Muluzi TV ngati unduna tagwamo kugwiritsa ntchito ma agencies ametili nawo kuti tisake anthu amene akupanga zimenezo apolisi akugwira ntchito yawo yokuti awapeze amene amapanga rani kanema ameneyo ndipo malamulo amene tili nawo mu Communications Act adzagwira ntchito olimbana ndi anthu amene akupanga zimenezo.